Ulang. Take satu. Oh, pasti. Baa kok yang menghubungkan jalan ko namonyo Dishub? Kalau ndak tahu lah. Kalau menghubungkan kelamin namonyo porno. Artis saya suko pakai BlackBerry dah sampai kini. Berry Likomuha. Jatuh, jatuh. Hah? Salah. Apa? Ayu Ping Ping. Baa kok Donald Trump ndak buliah masuak Gedung Putiah? Dek nyo kalah jadi presiden. Kurang tapek. Ndak tahu dah. Karena Gedung Putiah forbidden. Ah, baso Japang, urang ndak bapitih. Jam tiang lu. Itu lawak, tapi ndak itu pulo. Ah, tu. Sakukurata. Lawak jam tiang. Labiah lawak punyo den. Itu baso Cino dah. Band-band apo yang paling suko di Haris Mardelita, kawan awak? Sabian. Kok Sabian? Nisa Sabian. Eh, salah. Ndak tahu dah. Nah. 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 Untuk kawan-kawan yang ndak tahu arti baa kok Noah, sabananyo kawan awak ko Haris ko sukonyo mangecek nah. Kalau ngecek, "Daris, makan, Daris." "Siap, Daman." Nah. Ya. Tu yang ndak tahu Haris, wak caliak keseharian Haris. Kalau orang menelpon aku, semuanya pada takut. Siapakah aku? Dosen. Salah. Siapa? Rentenir aku laku, Jang. Artis ah, yang sampai kini jadi tour guide dah. Titi DJ. Ndak. Vincent Rompis. Ndak, kok Vincent, Vincent, ya. Salah aja. Apa? Vina Pandu Wisata. Baa caro urang di pasa ka kadai masan kopi susu satangah? Piku ngah. Salah aja. Ndak ke suaro aja. Ndak ke suaro, ya. Ah, Yan, di Arab Saudi turun salju, Yan, lai tau? Ai, patang cek Instagram. Lai tau, kalau salju tu turun dari awal di Arab, mungkin berubah budaya urang, men. Baa kok itu, Cing? Iyo, aja. Yang pakai topi Santa tu mungkin ndak Santa Claus aja. Tapi Habib aja. Kapa-kapa apo yang salalu ang hormati? Kapalo ang. Hampir. Kapalo apak. Kapa lai lah. Ang ado kapa, den ado kapa lah. Kapa yang lah lewat. Nyo lah lewat sataruih, awak ndak pernah sobok den, ya. Kapa yang alah salasai balabuah. Salah aja. Apo? Kapatang aja. Yan. Konsol game, Yan. Konsol game a yang taruih ang pakai siap ang cirik? Pasti ang pakai. Konsol vibrator. Salah aja. Apa tu? Xbox aja. Cebok aja. Galeh, galeh a yang ado Gisel? Galeh, galeh Wijin. Salah. Galeh. Galeri. Kan? Lai tau ang dek ado culalek di muncuang. Aduh. Tando urang baruntuang manja. Baa kok baruntuang, Cik Dol? Itu dak cik jawi di muncuang, Cik. Pelatih bola, kan. Yang sabananyo nyo PSK, kan. Kadang. Nil Maizar. Salah, anjing. Baa kok Nil Maizar, anjing? Nah, tu. Antonio Conte, anjing. Kan? Urang Medan. Tapi nyo selalu terserah lah. Kecap, ya. Salah. Salah. Ucok je. Aku Ucok. Ucok sembarang. Pelatih bola, lian. Bola. Pelatih bola, nyo kalau naik Honda, nyo tartik taruih, kan. Nil Maizar. Salah. Pelatih PSG, kan? Salah. Mauricio Gonceng Tigo. Restoran di Solok, kan? Restoran Solok. Kalau ka situ, ang ndak pai makan, tapi pai baolok-olok ang situ. Sawah Ladang. Van Galuik je. Baa kok Ampang Kualo tu banyak kudo? Kalau banyak teh, Alahan Panjang je. Salah. Ah, tu. Kalau banyak jembut, namonyo kalempang. Klasik. Kapalo tigo, eh, mato tigo, kaki ciek. Lampu merah. Klasik. Kaki tigo, mato ciek. Tak tahu lah. Nenek-nenek. Salah. Tripod. Ya, ya. Teh, minuman, teh. Yang jadi penyanyi dangdut. Teh Rosa. Tapi ndak itu dah. Tapi ndak itu dah. Ah, jadi sudah bisa. Penyanyi dangdut. Fresh tea aja. Fresh tea. Cewek Rizky Billar. Ang tahu nak, a tandonyo kalau ayam bakukuak jam 2 atau jam 3 subuah? Nampak hantu? Salah. Ba tu? Tando ang dak pakak namo. Ang tahu nak baa caro mambuek urang panasaran? Baa caro? Bisuak nan kito tahu. Penasaran? Baa kok urang jalan baliku? Deknyo jalan normal. Salah, Wan. Baa tu? Deknyo pakai sarawa, Wan. Baa kok pakai sarawa? Dari sarawa baliku. Itu masterpiece dulu. Wih, kalau pakai sarawa, tak pakai sarawa. Pakai sarawa dah tak. Tu lah jalan tak pakai sarawa, baliku. Kok dia talok. Ko apo nak-nak, Wan? Ah, atu, atu. A yang pas turun hujan, pesawat lewat. A yang pas turun hujan? Pesawat lewat. Atu. Salimo, Bang.